Mej aw, tsuag nej cov ko na. Niam hlob, koj tub Mej os. Kuv yuav mas. Paub, kuv pom nws li. Kuv yeej haus tau nws dug si yam thiab. Nws twb meej nws lub lawm na, koj mam li hais rau nws na. Koj pom tau meej na. Phab ntawd twb sib ceg no los. No nws tsuas hais li ab tswv. Tseem sib tham.